Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bir korna güncellemesiyle karşınızdayım. 10 ve 12X Plus'ın kornası var mevcutta ama birazcık yetersiz kalıyor. Ben de ayağımla rahat bir şekilde basabileceğim bir butonu yerleştirdim. Bu şekilde bir korna yaptım. Yakında kanalda da yapılışına dair bir video paylaşacağım. Görüşmek üzere. Takip etmeyi unutmayın. Teşekkür ederim.